Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Алани ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Президент Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта ӕддагон развӕдсгарынады службӕ ӕмӕ раарфӕ кодта уый кусджытӕн сӕ ведомствӕйыл 16 азы сыххӕсты цытӕн. Паддзахады сӕргълӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта уыдонӕн сӕ бӕрзонд профессионалон ӕмӕ ӕнувыд куысты тыххӕй. Праздник – это всегда радость, но за этими праздниками стоит без сомнения труд, который вы тратите на то, чтобы обеспечить в своей сфере безопасность Республики Южная Осетия, безопасность народа Республики Южная Осетия. Без сомнения, это нелегкий труд, требует и смекалки, требует и знания общей оперативной обстановки в республике, требует знания геополитических процессов, которые происходят в мире, требует знания, конечно же, определения путей для того, чтобы решать те задачи, которые перед вами стоят. Ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы сӕргълӕг Уарзиаты Алексей дӕр йӕхи рады банысан кодта службӕйы куысты ӕвӕрццаг динамикӕ ӕмӕ президентӕн ныфс бавӕрдта, уыдон дарддӕр дӕр цӕттӕ кӕй сты нӕ республикӕйы интерестӕ хъахъхъӕнынмӕ. Донецкы уагъдцӕуӕг инвестицион форумӕн йӕ куыст фӕцис. Хуссар Ирыстоны делегаци куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уый уагъд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Форумы фӕлгӕтты бафыст ӕрцыдысты бадзырдтӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Донецкы Адӕмон Республикӕйы кӕронмӕ бахӕццӕ инвестицион форумы куыст, кӕцы ӕрӕмбырд кодта 300 делегатӕй фылдӕр ӕвдай бӕстӕйӕ. Уый фӕлгӕтты Донецк ӕмӕ Хуссар Ирыстоны экономикон райрӕзты министрадты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕмӕ йыл бӕстонӕй ӕрдзырдтой пленарон рабадты рӕстӕджы. Банысан ӕрцыд, Донецкы уагъд ӕрцӕуӕг инвестицион форум фадат кӕй дӕтты экономикон бастдзинӕдтӕ ӕндӕр бӕстӕтимӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы. Бафиппаинаг уый дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстоны экономикон фадӕттӕ цымыдис сывзӕрын кодтой ӕндӕр бӕстӕты кондадон куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннади куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕты хсӕн бадзырдты фӕлгӕтты куыст райдаудзӕн ӕппӕт хъомысӕй. До сегодняшнего дня было подписано ряд межведомственных соглашений между нашими республиками, но настало время реализации тех соглашений, которые были подписаны. И одно из них вот как раз подписание соглашения об открытии торговых таможен. Понимание со стороны руководства Донецкой Народной Республики есть то же самое вопрос в отношении руководства Республики Южная Осетия, что остается только начать реализовывать этот проект. Инвестицион форумы фӕлгӕтты скъуыддзаг ӕрцыд бирӕ экономикон фарстытӕ. Иудзырдӕй форум ацыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ фадат радта экономикон сферӕйы кусджытӕн иу фӕзуатыл фембӕлынӕн. Мы организацией данного мероприятия остались довольны и очень удивлены. Форумы фӕлгӕтты нӕ делегаци равдысты равӕрдта Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукци. Нӕ экономикӕйы фӕдыл дзургӕ инвестицион форумы банысан ӕрцыд, нӕ республикӕйы инвестицитӕн кӕй цы ппӕт уавӕртӕ дӕр, уӕлдайдӕр та хъалонты нымӕц чысыл кӕй у, уый. Кокойты Анжела, Бязырты Стелла, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕнынмӕ цӕстдарды управлени хыгъд сарӕзта фарастмӕ бакӕнгӕ куыстӕн. Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь куыд банысан кодта, афтӕмӕй управленийы кусджыты фӕстиуӕгджын куысты фӕрцы раргом ӕрцыдысты фыдракӕндтӕн сӕнӕг проценты. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕрмӕджы. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы нӕй ахӕм уӕззау наркотиктӕ, куыд морфин ӕмӕ метадинӕй ӕнӕзакъонӕй пайда кӕнын ӕмӕ сӕ парахат кӕныны цаутӕ. Уый та у цӕстдард управленийы кусджыты фӕстиуӕгджын куысты фӕрцы, банысан кодта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Ацы управлени къуырисӕры хатдзӕгтӕ сарӕзта фараст мӕйы оперативон службӕйон архайдӕн. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдон раргом кодтой ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕ пайда кӕныны хъуыддагимӕ баст фыдракӕндтӕн се мбис. Ацы управленийы кусджыты архайд здӕхт у ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕныны ныхмӕ тох фӕактивондӕр кӕнын. Фараст мӕймӕ уыдон рабӕрӕг кодтой ӕнудӕс фыдракӕнды ӕмӕ уыдонӕй раргом кодтой 17. К административной ответственности за незаконное культивирование за 19, за 9 месяцев было привлечено 10 человек. Кроме того, двое из этих граждан понесли уголовное наказание за хранение наркотического вещества растительного происхождения марихуану. Также в ходе проведенных рейдовых мероприятий в Цхинвальском районе, в Ленингорском районе в общей сложности было уничтожено 1500 кустов дикорастущей конопли. Ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй ма спайда кӕнынмӕ цӕстдард управленийы кусджытӕ ауагътой профилактикон мадзӕлттӕ, кӕцыты нысан уыд наркотикон буарадтӕ йе сконды кӕмӕн ис, ахӕм зайӕгойтӕ тауыны хъуыддаг ӕруромын. Стыр хъусдард здӕхт цыд ӕууилгӕ ӕмӕ ӕнцъиргӕ тамако парахат кӕныны ныхмӕ тохмӕ дӕр. Ахӕм буарадтӕ куыд снюс ӕмӕ насвайы, афтӕ ма дымӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм буарадтӕ дӕр республикӕйы территоримӕ ласын, амал кӕнын, хъахъхъӕнын, уӕй кӕнын ӕмӕ дзы пайда кӕныны фӕдыл закъон фехалыны фӕдыл административон бӕрндзинадмӕ конд ӕрцыдысты 12 адӕймаджы. Максимальное наказание за нарушение данного преступления предусмотрено в отношении одного гражданина, это административный арест на 2 месяца, штраф 30 тысяч рублей и штраф 33 тысяч рублей, у которого изъяли 353 пакетиков этого препарата снюс. Также Следственным управлением были возбуждены уголовные дела в отношении тех граждан, которые завозили на территорию Республики Южная Осетия такие препараты, как лирика, и они также были привлечены к уголовной ответственности. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, дарддӕр дӕр ӕппӕт тыхтӕ архайдзысты, цӕмӕй республикӕйы территорийыл ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕнын, сӕ ӕрзайын кӕнын ӕмӕ сӕ уӕй кӕныны хъуыддаг кӕронмӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕнд кӕны нӕ республикӕйы территоритӕ тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕны куыст адарддӕр кӕнын. Ацы куыст та нырма ӕххӕст кӕндзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады уӕлдай тӕссагдзинады ирвӕзынгӕнӕг операцитӕ уадзыны центр «Лидер». Уымӕн йӕ минӕвӕрттӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ, цӕмӕй базоной куыстыты гуырахст. Всегда приятно вас видеть. И тем более по такому поводу опять помощь Южной Осетии в вопросе разминирования территории нашей республики. И мы, конечно, очень благодарны МЧС Российской Федерации в этом вопросе, что они нам такую помощь оказывают, правительство Российской Федерации. И со своей стороны, конечно, мы берем на себя все те обязательства, которые мы всегда брали. Это и уничтожение, и обеспечение транспортом, ну и решение всех насущных проблем, которые будут возникать перед отрядом, который будет здесь проводить работу. Ныр та базонгӕ ут нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон у ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад у 14 градусы. Райсом 35 октябры Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 градусы, хсӕвы 6. Дзауы районы асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 12 градусы, хсӕвы 7. Къуайсайы дӕр асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 10 градусы, хсӕвы 5. Ленингоры районы асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 14 градусы, хсӕвы 7. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 13 градусы, хсӕвы та уыдзӕн 8 градусы. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стауын зӕгъын хӕрзбон.